Le soleil s'interposait entre nous à la moindre querelle. On s'empoignait pour une parcelle d'ombre, un caillou à deux faces, une plume d'oiseau mohican. Le frère jurait sur l'honneur de la famille ne s'être jamais dévêtu devant un ruisseau, ni avoir marché sur le pied d'une abeille. Moi, c'est Haider, l'artiste peintre. Je présente ici deux ouvrages conçus et faits en collaboration avec Venus Corricata, d'une part, et le deuxième, c'est avec Adonis. La mère tenait son rang parmi les marmites respectées. Notre garde-manger regorgeait de bavardages copieux. Nous étions opulents nécessiteux, tristes facétieux, parcimonieux et grands seigneurs. Nous assistions à la messe un dimanche sur deux pour ne pas user nos genoux et ne circulions qu'en cas de grande nécessité pour ne pas embarrasser l'âne de service engagé par les transports en commun. Nous avancions en âge malgré nos fumées qui marchaient à reculons. À quel moment leur langue s'était-elle immiscée dans la nôtre, que mon frère s'exprima en arbousier, que la mer lia la sauce avec la résine noire du frêne? Le titre de l'exposition, c'est Dialogue, peinture, poésie, qui se décline en deux ouvrages, composés chacun de plusieurs diptyques. Chaque diptyque comporte un poème et une peinture face à face, et au dos, il y a deux monotypes. Ce sont des pièces uniques, originales, et donc qui font l'objet de cette exposition dans l'espace de la bibliothèque qui est mieux à même à accueillir deux ouvrages de poèmes et de poésie et de la peinture ensemble. Les branches femelles firent main basse sur le linge sur nos cordes. Les pousses juvéniles sautèrent à pieds joints sur nos nuits, fissurèrent nos pavés. La vie de recherche lancée via vent et marée mena à un merle. C'est lui qui incendia la forêt avec une allumette, lui qui chanta l'alléluia d'un ton moqueur à l'enterrement du vieux chêne. Nos ouvertures étroites ne jouaient aucun rôle dans la moisissure du seul livre que nous possédions et dont la mère analphabète lisait les nervures. Dieu, clamait la mère, se tient derrière tous les arbres de la forêt. L'épaule droite plus basse que la gauche, lourde de neige pierreuse à force d'endurance. C'est son souffle immobile qui fissura nos murs la nuit de passation entre deux hivers. Les battements d'ailes de la mésange sourde ne jouaient aucun rôle, ni les invectives de la mère coupable d'avoir cimenté les tuiles avec ses larmes. Pourtant, la tempête annonçait des désordres festifs, des dégradations fignolées par vents subtils. Tout nous souriait. Et la mer qui portait ses larmes autour du cou, telle perle des mers chaudes, les comptait sur nos doigts qui grandissaient avec le lilas de Perse, le seul à nous appeler par nos noms. Le ciel qui marchait faisait perdre leurs repères à nos maisons. Personne ne pleurait celles qui se perdaient avec leur fumée. Les gens n'étaient pas plus malheureux qu'ailleurs, malgré les jardins entravés. Les enfants grandissaient avec les échelles. Des cerfs-volants leur emboîtaient le pas sur le chemin du loup. Ceux au fil ténu s'évanouissaient. Les cigognes dédommageaient les parents.
Les mères couvaient les œufs sous leurs aisselles. C'était un temps de félicité feinte et de chagrin assumé. La lune sursautait à chaque passage du train. Le sommeil était réservé aux notables, pourtant tout le monde avait un lit, même le ruisseau.